Guillaume Apollinaire, Alcool, 1913, lu par Hubert Camus. On entendra une sélection de 13 poèmes. Zone, Le pont Mirabeau, Réponse des Cosaques dans la chanson du mal-aimé, L'école chic, Clotilde, Cortège, Le voyageur, Marie, Rosemonde, Nuit rhénane dans Rhénane, Les cloches dans Rhénane, La Loreley dans Rhénane, enfin les fiançailles. Zone. À la fin tu es là de ce monde ancien. Bergère ô tour Eiffel, le troupeau des ponts belle ce matin. Tu en as assez de vivre dans l'antiquité grecque et romaine. Ici, même les automobiles ont l'air d'être anciennes. La religion seule est restée toute neuve, la religion est restée simple comme les hangars de Port Aviation. Seul en Europe, tu n'es pas antique, ô christianisme. L'Européen le plus moderne, c'est vous, pape Pie X. Et toi que les fenêtres observent, la honte te retient d'entrer dans une église et de t'y confesser ce matin. Tu lis les prospectus, les catalogues, les affiches qui chantent tout haut. Voilà la poésie ce matin. Et pour la prose, il y a les journaux. Il y a les livraisons à 25 centimes, pleines d'aventures policières. Portraits des grands hommes et 1000 titres divers. J'ai vu ce matin une jolie rue dont j'ai oublié le nom. Neuve et propre du soleil, elle était le clairon. Les directeurs, les ouvriers et les belles sténodactylographes, du lundi matin au samedi soir, 4 fois par jour y passent. Le matin, par 3 fois, la sirène y gémit. Une cloche rageuse y aboie vers midi. Les inscriptions des enseignes et des murailles, les plaques, les avis, à la façon des perroquets criaillent. J'aime la grâce de cette rue industrielle, située à Paris, entre la rue Aumont-Thiéville et l'avenue des Ternes. Voilà la jeune rue, et tu n'es encore qu'un petit enfant. Ta mère ne t'habille que de bleu et de blanc. Tu es très pieux, et avec le plus ancien de tes camarades, René d'Alise, vous n'aimez rien tant que les pompes de l'église. Il est 9 heures, le gaz est baissé tout bleu, vous sortez du dortoir en cachette. Vous priez toute la nuit dans la chapelle du collège. Tandis qu'éternelle et adorable profondeur améthyste tourne à jamais la flamboyante gloire du Christ. C'est le beau lys que tous nous cultivons. C'est la torche aux cheveux roux que n'éteint pas le vent. C'est le fils pâle et vermeil de la douloureuse mère. C'est l'arbre toujours touffu de toutes les prières. C'est la double potence de l'honneur et de l'éternité. C'est l'étoile à 6 branches. C'est Dieu qui meurt le vendredi et ressuscite le dimanche. C'est le Christ qui monte au ciel mieux que les aviateurs. Il détient le record du monde pour la hauteur. Pupille à Christ de l'œil. 20e pupille des siècles, il sait y faire. Échangé en oiseau, ce siècle comme Jésus monte dans l'air. Les diables dans les abîmes lèvent la tête pour le regarder. Ils disent qu'il imite Simon, mage en Judée. Ils crient s'il sait voler qu'on l'appelle voleur. Les anges voltigent autour du joli voltigeur. Icare, Enoch, Élie, Apollonius de Thyane flottent autour du premier aéroplane. Ils s'écartent parfois pour laisser passer ceux que transporte la Sainte Eucharistie. Ces prêtres qui montent éternellement, élevant l'hostie. L'avion se pose enfin sans refermer ses ailes. Le ciel s'emplit alors de millions d'hirondelles. À tire-d'aile viennent les corbeaux, les faucons, les hiboux. D'Afrique arrivent les ibis, les flamands, les marabouts. L'oiseau roc, célébré par les conteurs et les poètes, plane tenant dans les serres le crâne d'Adam, la première tête. L'aigle fond de l'horizon en poussant un grand cri, et d'Amérique vient le petit colibri. De Chine sont venus les pilles, longs et souples, qui n'ont qu'une seule aile et qui volent par couple. Puis voici la colombe, esprit immaculé.
qu'escorte l'oiseau lyre et le paon ocellé. Le phénix, ce bûcher qui soi-même s'engendre, un instant voit le tout de son ardente cendre. Les sirènes laissant les périlleux détroits arrivent en chantant bellement toutes trois. Et tous aigles, phénix et pilles de la Chine fraternisent avec la volante machine. Maintenant, tu marches dans Paris tout seul parmi la foule. Des troupeaux d'autobus mugissant près de toi roulent. L'angoisse de l'amour te serre le gosier. Comme si tu ne devais jamais plus être aimé. Si tu vivais dans l'ancien temps, tu entrerais dans un monastère. Vous avez honte quand vous vous surprenez à dire une prière. Tu te moques de toi, et comme le feu de l'enfer, ton rire pétille. Les étincelles de ton rire dorent le fond de ta vie. C'est un tableau pendu dans un sombre musée, et quelquefois tu vas le regarder de près. Aujourd'hui tu marches dans Paris, les femmes sont ensanglantées. C'était, et je voudrais ne pas m'en souvenir, c'était au déclin de la beauté. Entourée de flammes ferventes, Notre-Dame m'a regardé à Chartres. Le sang de votre Sacré-Cœur m'a inondé à Montmartre. Je suis malade d'ouïr les paroles bienheureuses. L'amour dont je souffre est une maladie honteuse. Et l'image qui te possède te fait survivre dans l'insomnie et dans l'angoisse. C'est toujours près de toi cette image qui passe. Maintenant, tu es au bord de la Méditerranée, sous les citronniers qui sont en fleurs toute l'année. Avec tes amis, tu te promènes en barque. L'un est Nissard, il y a un Mentonasque et 2 Turbillasques. Nous regardons avec effroi les poulpes des profondeurs. Et parmi les algues nagent les poissons, image du Sauveur. Tu es dans le jardin d'une auberge aux environs de Prague. Tu te sens tout heureux, une rose est sur la table. Et tu observes, au lieu d'écrire, ton conte en prose, la cétoine qui dort dans le cœur de la rose. Épouvanté, tu te vois dessiner dans les agates de Saint-Vie. Tu étais triste à mourir le jour où tu t'y vis. Tu ressembles au Lazare, affolé par le jour. Les aiguilles de l'horloge du quartier juif vont à rebours. Et tu recules aussi dans ta vie lentement, en montant au Ratchin et le soir en écoutant dans les tavernes chanter les chansons tchèques. Te voici à Marseille, au milieu des pastèques. Te voici à Coblence, à l'hôtel du Géant. Te voici à Rome, assis sous un néflier du Japon. Te voici à Amsterdam, avec une jeune fille que tu trouves belle et qui est laide. Elle doit se marier avec un étudiant de l'aide. On y loue des chambres en latin, cubicula locanda. Je m'en souviens, j'y ai passé 3 jours, et autant à Gouda. Tu es à Paris, chez le juge d'instruction. Comme un criminel, on te met en état d'arrestation. Tu as fait de douloureux et de joyeux voyages, avant de t'apercevoir du mensonge et de l'âge. Tu as souffert de l'amour, à 20 et à 30 ans. J'ai vécu comme un fou et j'ai perdu mon temps. Tu n'oses plus regarder tes mains, et à tout moment, je voudrais sangloter. Sur toi, sur celle que j'aime, sur tout ce qui t'a épouvanté. Tu regardes les yeux pleins de larmes ces pauvres émigrants. Ils croient en Dieu, ils prient les femmes à l'aide des enfants. Ils emplissent de leur odeur le hall de la gare Saint-Lazare. Ils ont foi dans leur étoile, comme les rois mages. Ils espèrent gagner de l'argent dans l'Argentine et revenir dans leur pays après avoir fait fortune. Une famille transporte un édredon rouge comme vous transportez votre cœur. Cet édredon et nos rêves sont aussi irréels.
Quelques-uns de ces émigrants restent ici et se logent rue des Rosiers ou rue des Écouffes, dans des bouges. Je les ai vus souvent le soir, ils prennent l'air dans la rue et se déplacent rarement, comme les pièces aux échecs. Il y a surtout des juifs, leurs femmes portent perruques, elles restent assises, exsangues, au fond des boutiques. Tu es debout devant le zinc d'un bar crapuleux. Tu prends un café à 2 sous parmi les malheureux. Tu es la nuit dans un grand restaurant. Ces femmes ne sont pas méchantes, elles ont des soucis cependant. Toute, même la plus laide, a fait souffrir son amant. Elle est la fille d'un sergent de ville de Jersey. Ses mains, que je n'avais pas vues, sont dures et gercées. J'ai une pitié immense pour les coutures de son ventre. J'humilie maintenant à une pauvre fille au rire horrible ma bouche. Tu es seul, le matin va venir. Les laitiers font teinter leurs bidons dans les rues. La nuit s'éloigne ainsi qu'une belle métive. C'est Ferdine la fausse ou Léa l'attentive. Et tu bois cet alcool, brûlant comme ta vie que tu bois comme une eau de vie. Tu marches vers Auteuil, tu veux aller chez toi à pied, dormir parmi tes fétiches d'Océanie et de Guinée. Ils sont des Christ d'une autre forme et d'une autre croyance. Ce sont les Christs inférieurs des obscures espérances. Adieu, adieu, soleil, cou coupé. Le pont Mirabeau. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent, la joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards longs de Silas. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va comme la vie est lente, et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Réponse des Cosaques zaporogues au sultan de Constantinople. Plus criminel que Barabbas, cornu comme les mauvais anges. Quelle Belzébuth es-tu là-bas, nourri d'immondices et de fanges. Nous n'irons pas à tes sabbats. Poisson pourri de Salonique, long collier des sommeils affreux, dieux arrachés à coups de pique. Ta mère fit un paix foireux, et tu naquis de sa colique. Bourreau de Podolie, amant des plaies, des ulcères, des croûtes, groin de cochon, cul de jument, tes richesses garde-les toutes pour payer tes médicaments. L'école chic. Le pré est vénéneux, mais joli en automne. Les vaches y paissant lentement s'empoisonnent. Le col chic couleur de cerne et de lilas y fleurit. Tes yeux sont comme cette fleur-là, violâtres comme leur cerne et comme cet automne. Et ma vie pour tes yeux lentement s'empoisonne. Les enfants de l'école viennent avec fracas, vêtus de hoquetons et jouant de l'harmonica. Ils cueillent les cols chics, qui sont comme des mères, filles de leurs filles et sont couleur de tes paupières, qui battent comme les fleurs battent au vent dément. Le gardien du troupeau
chantent tout doucement, tandis que lentes et meuglant les vaches abandonnent pour toujours ce grand pré mal fleuri par l'automne. Clotilde. L'anémone et l'encolie ont poussé dans le jardin où dort la mélancolie entre l'amour et le dédain. Il y vient aussi nos ombres que la nuit dissipera. Le soleil qui les rend sombres, avec elle disparaîtra. Les déités des eaux vives laissent couler leurs cheveux. Pas s'il faut que tu poursuives cette belle ombre que tu veux. Cortège. À Monsieur Léon Belby. Oiseau tranquille, au vol inverse, oiseau qui nidifie en l'air, à la limite où notre sol brille déjà. Baisse ta deuxième paupière, la terre t'éblouit quand tu lèves la tête. Et moi aussi de près je suis sombre et terne, une brume qui vient d'obscurcir les lanternes, une main qui tout à coup se pose devant les yeux. Une voûte entre vous et toutes les lumières, et je m'éloignerai, m'illuminant au milieu d'ombres et d'alignements d'yeux des astres bien-aimés. Oiseau tranquille au vol inverse, oiseau qui nidifie en l'air, à la limite où brille déjà ma mémoire. Baisse ta deuxième paupière. Ni à cause du soleil, ni à cause de la terre, mais pour ce feu oblong dont l'intensité ira s'augmentant au point qu'il deviendra un jour l'unique lumière. Un jour, je m'attendais moi-même, je me disais « Guillaume, il est temps que tu viennes, pour que je sache enfin celui-là que je suis. » Moi qui connais les autres, je les connais par les 5 sens et quelques autres. Il me suffit de voir leurs pieds pour pouvoir refaire ces gens à milliers, de voir leurs pieds paniques, un seul de leurs cheveux, ou leur langue quand il me plaît de faire le médecin, ou leurs enfants quand il me plaît de faire le prophète, les vaisseaux des armateurs, la plume de mes confrères, la monnaie des aveugles, la main des muets, ou bien encore, à cause du vocabulaire et non de l'écriture, une lettre écrite par ceux qui ont plus de 20 ans. Il me suffit de sentir l'odeur de leurs églises, l'odeur des fleuves dans leurs villes, le parfum des fleurs dans les jardins publics. Ô Corneille, Agrippa, l'odeur d'un petit chien m'eût suffi pour décrire exactement tes concitoyens de Cologne, leur roi mage et la ribambelle Ursuline qui t'inspirait l'erreur touchant toutes les femmes. Il me suffit de goûter la saveur du laurier qu'on cultive pour que j'aime ou que je bafoue, et de toucher les vêtements pour ne pas douter si l'on est frileux ou non. Ô gens que je connais, il me suffit d'entendre le bruit de leurs pas, pour pouvoir indiquer à jamais la direction qu'ils ont prise. Il me suffit de tout cela pour me croire le droit de ressusciter les autres. Un jour je m'attendais moi-même. Je me disais, Guillaume, il est temps que tu viennes. Et d'un lyrique pas s'avançait ce que j'aime, parmi lesquels je n'étais pas. Les géants couverts d'algues passaient dans leurs villes sous-marines où les tours seules étaient des îles, et cette mer, avec les clartés de ses profondeurs, coulait sang de mes veines et fait battre mon cœur. Puis sur terre il venait 1000 peuplades blanches, dont chaque homme tenait une rose à la main. Et le langage qu'ils inventaient en chemin, je l'appris de leur bouche, et je le parle encore. Le cortège passait, et j'y cherchais mon corps. Tous ceux qui survenaient, et n'étaient pas moi-même, amenaient un à un les morceaux de moi-même. On me bâtit peu à peu, comme on élève une tour, les peuples s'entassaient, et je parus moi-même conformer tous les corps et les choses humaines. Temps passé, trépassé, les dieux qui me formatent, je ne vis que passant ainsi que vous passâtes, et détournant mes yeux de ce vide avenir, en moi-même je vois tout le passé grandir.
rien n'est mort que ce qui n'existe pas encore. Près du passé luisant, demain est incolore. Il est informe aussi, près de ce qui parfait présente tout ensemble, et l'effort, et les faits. Le voyageur, à Fernand Fleuret. Ouvrez-moi cette porte où je frappe en pleurant. La vie est variable aussi bien que le rip. Tu regardais un banc de nuages descendre avec le paquebot orphelin vers les fièvres futures. Et de tous ces regrets, de tous ces repentirs, te souviens-tu? Vagues poissons arqués, fleurs surmarines. Une nuit c'était la mer, et les fleuves s'y répandaient. Je m'en souviens encore. Un soir je descendis dans une auberge triste, auprès de Luxembourg. Dans le fond de la salle, il s'envolait un Christ. Quelqu'un avait un furet, un autre un hérisson. L'on jouait aux cartes. Et toi, tu m'avais oublié. Te souviens-tu du long orphelinat des gares? Nous traversâmes des villes qui tout le jour tournaient et vomissaient la nuit le soleil des journées. Ô matelots, ô femmes sombres, et vous, mes compagnons, souvenez-vous-en. De matelots qui ne s'étaient jamais quittés, de matelots qui ne s'étaient jamais parlé. Le plus jeune, en mourant, tomba sur le côté. Ô vous, chers compagnons, sonneries électriques des gares, chants des moissonneuses, traîneaux d'un boucher, régiment des rues sans nombre, cavalerie des ponts, nuits livides de l'alcool, les villes que j'ai vues vivaient comme des folles. Te souviens-tu des banlieues et du troupeau plaintif des paysages? Les cyprès projetaient sous la lune leurs ombres. J'écoutais cette nuit, au déclin de l'été, un oiseau langoureux et toujours irrité. Et le bruit éternel d'un fleuve large et sombre. Mais tandis que mourant roulait vers l'estuaire, tous les regards de tous les yeux, les bords étaient déserts, herbus silencieux, et la montagne, à l'autre rive, était très claire. Alors, sans bruit, sans qu'on pût rien voir de vivant, contre le mont passèrent des ombres vivaces, de profil ou soudain tournant leurs vagues faces et tenant l'ombre de leurs lances en avant. Les ombres contre le mont perpendiculaire grandissaient ou parfois s'abaissaient brusquement, et ces ombres barbues pleuraient humainement, en glissant pas à pas sur la montagne claire. Qui donc reconnais-tu sur ces vieilles photographies? Te souviens-tu du jour où une abeille tomba dans le feu? C'était, tu t'en souviens, à la fin de l'été. Deux matelots qui ne s'étaient jamais quittés, l'aîné portait au cou une chaîne de fer. Le plus jeune mettait ses cheveux blonds en tresse. Ouvrez-moi cette porte où je frappe en pleurant. La vie est variable, aussi bien que le rip. Marie. Vous y dansiez, petite fille, y danserez-vous, mère grand? C'est la maclotte qui sautille, toutes les cloches sonneront. Quand donc reviendrez-vous, Marie? Les masques sont silencieux, et la musique est si lointaine qu'elle semble venir des cieux. Oui, je veux vous aimer, mais vous aimez à peine, et mon mal est délicieux. Les brebis s'en vont dans la neige, flocons de laine, et ceux d'argent des soldats passent dès que neige. Un cœur à moi, ce cœur changeant, changeant et puis encore que sais-je? Sais-je où s'en iront tes cheveux, crépus comme mer qui moutonne?
Sais-je où s'en iront tes cheveux, et tes mains, feuilles de l'automne, que jonchent aussi nos aveux? Je passais au bord de la Seine, un livre ancien sous le bras. Le fleuve est pareil à ma peine. Il s'écoule et ne tarit pas. Quand donc finira la semaine? Rosemonde à André Derain. Longtemps au pied du perron 2, la maison où entra la dame, que j'avais suivie pendant 2 bonnes heures à Amsterdam. Mes doigts jetèrent des baisers. Mais le canal était désert, le quai aussi, et nul ne vit comment mes baisers retrouvèrent celle à qui j'ai donné ma vie. Un jour, pendant plus de 2 heures, je la surnommai Rosemonde, voulant pouvoir me rappeler sa bouche fleurie en Hollande. Puis lentement je m'en allais, pour quêter la rose du monde. Rhénane, nuit rhénane. Mon verre est plein d'un vin trembleur comme une flamme. Écoutez la chanson lente d'un batelier qui raconte avoir vu sous la lune 7 femmes tordre leurs cheveux verts et longs jusqu'à leurs pieds. Debout, chanter plus haut en dansant une ronde, que je n'entende plus le chant du batelier, et mettez près de moi toutes les filles blondes, au regard immobile, aux nattes repliées. Le Rhin est ivre, où les vignes se mirent, tout l'or des nuits tombe en tremblant, si reflété. La voix chante toujours à en râle mourir ces fées aux cheveux verts qui incantent l'été. Mon verre s'est brisé comme un éclat de rire. Rhénane, les cloches. Mon beau tzigane, mon amant, écoute les cloches qui sonnent. Nous nous aimions éperdument, croyant n'être vus de personne. Mais nous étions bien mal cachés. Toutes les cloches à la ronde nous ont vus du haut des clochers et le disent à tout le monde. Demain Cyprien et Henri, Marie, Ursule et Catherine, la boulangère et son mari, et puis Gertrude, ma cousine, souriront quand je passerai. Je ne saurai plus où me mettre. Tu seras loin, je pleurerai. J'en mourrai peut-être. Rhénane, la Loreley, à Jean Sève. À Bacharach, il y avait une sorcière blonde qui laissait mourir d'amour tous les hommes à la ronde. Devant son tribunal, l'évêque la fit citer. D'avance, il l'absolvit à cause de sa beauté. Ô belle Loreley, aux yeux pleins de pierreries, de quel magicien tiens-tu ta sorcellerie? Je suis lasse de vivre, et mes yeux sont maudits. Ceux qui m'ont regardé, évêque, en ont péri. Mes yeux, ce sont des flammes, et non des pierreries. Jetez, jetez aux flammes cette sorcellerie. Je tombe dans ces flammes, ô belle Loreley, qu'un autre te condamne. Tu m'as ensorcelé. Évêque, vous riez. Priez plutôt pour moi la Vierge. Faites-moi donc mourir, et que Dieu vous protège. Mon amant est parti pour un pays lointain. Faites-moi donc mourir, puisque je n'aime rien. Mon cœur me fait si mal, il faut bien que je meure. Si je me regardais, il faudrait que j'en meure. Mon cœur me fait si mal depuis qu'il n'est plus là. Mon cœur me fit si mal du jour où il s'en alla. L'évêque fit venir 3 chevaliers avec leurs lances. Menez jusqu'au couvent cette femme en démence. Va-t'en, Laure, en folie. Va, Laure, aux yeux tremblants. Tu seras une nonne, vêtue de noir et blanc. Puis ils s'en allèrent sur la route tous les 4.
La Loreley les implorait, et ses yeux brillaient comme des astres. Chevalier, laissez-moi monter sur ce rocher si haut, pour voir une fois encore mon beau château, pour me mirer une fois encore dans le fleuve, puis j'irai au couvent des vierges et des veuves. Là-haut, le vent tordait ses cheveux déroulés. Les chevaliers criaient « Loreley, Loreley !» Tout là-bas sur le Rhin s'en vint une nacelle. Et mon amant s'y tient, il m'a vu, il m'appelle. Mon cœur devient si doux, c'est mon amant qui vient. Elle se penche alors et tombe dans le Rhin. Pour avoir vu dans l'eau la belle Loreley. Ses yeux, couleur du Rhin. Ses cheveux, de soleil. Extrait de Les fiançailles à Picasso. Pardonnez-moi mon ignorance. Pardonnez-moi de ne plus connaître l'ancien jeu des vers. Je ne sais plus rien et j'aime uniquement. Les fleurs à mes yeux redeviennent des flammes. Je médite divinement et je souris des êtres que je n'ai pas créés. Mais si le temps venait où l'ombre, enfin solide, se multipliait en réalisant la diversité formelle de mon amour, j'admirerais mon ouvrage. Ces poèmes, publiés par Guillaume Apollinaire en 1913 dans Alcool, ont été choisis et lus par Hubert Camus. Enregistrement effectué en 2021.